daripada Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam arsala ila rajulin minal ansar. Nabi memanggil seseorang daripada Ansar. Dalam kalau tidak salah namanya Idban bin Malik. Idban bin Malik. Idban bin Malik ini kawan rapat Sayyidina Umar bin Khattab. Sehingga hubungannya dengan Sayyidina Umar bin Khattab sampai kepada peringkat buat kerjasama. Kalau hari ini Umar bin Khattab mendengar majlis ilmu bersama dengan Rasulullah, Uthman bin Malik pergi cari kerja. Esok giliran Uthman bin Malik mendengarkan, Sayyidina Umar pergi kerja. Lepas itu mereka tukar apa yang ilmu yang mereka dapat daripada Rasulullah diceritakan. Kalau giliran Sayyidina Umar yang hadir, Uthman bin Malik balik kerja, diceritakan apa didengar daripada Rasulullah. Kalau giliran Uthman bin Malik yang hadir, Sayyidina Umar pergi kerja, bila mana balik diberitahukan apa yang didengar daripada Rasulullah. yakni mereka sampai sedemikian, tak ada sebab untuk tidak mencari ilmu, tak ada sebab karena kesibukan tak cari ilmu, sampai tukar shift untuk bekerja dan akan dikongsi sama ilmunya dan manfaat rezeki yang didapat, demi untuk tidak mahu terlepas peluang mendapatkan ilmu daripada Nabi Muhammad SAW. Sehingga satu hari ketika tiba giliran Idban bin Malik hadir majelis ilmu bersama dengan Rasulullah, Sayyidina Umar pergi kerja. Maka Idban bin Malik waktu itu datang ke rumah Sayyidina Umar dan ketuk pintu dengan kuat. Kata Sayyidina Umar bin Khattab membuka pintu dalam keadaan terkejut dengan ketukan yang begitu dahsyat. Kata Idban bin Malik mengatakan, satu perkara besar sudah terjadi kepada Rasulullah. Rasulullah bermasalah dengan ahli keluarganya, yakni ada masalah dengan rumah tangganya. Maka Sayyidina Umar bin Khattab bertanya, adakah Rasulullah ceraikan istrinya? Kata Idban bin Malik mengatakan, saya tak tahu. Sayyidina Umar terus keluar daripada rumahnya, pergi ke rumah Hafsah, putrinya. Didapati putrinya sedang menangis. Ini mesti Rasulullah masalah dengan Siti Hafsah. Siti Hafsah adalah putri kepada Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu warḍah. Kata Sayyidina Umar, wahai putriku, kamu jangan mengganggu Rasulullah, jangan menuntut apa-apa daripada Rasulullah. Kalaupun Rasulullah memberikan kasih sayang dan cintanya yang lebih kepada orang lain, kamu jangan cemburu. Yang dimaksudkan adalah kalau Nabi memberikan perhatian lebih kepada Siti Aisyah, kamu jangan cemburu, sebab Sayyidina Umar tahu kalau Nabi amat sayangkan kepada Siti Aisyah. Maka Siti Hafsah ditanya, adakah kamu diceraikan oleh Rasulullah? Siti Hafsah pun mengatakan, saya tak tahu. Makin gelisah Sayyidina Umar bin Khattab, dia pergi ke rumah Rasulullah. Tengok bagaimana Sayyidina Umar bin Khattab ketika mendengar satu berita, dia tak terima bulat-bulat macam kita zaman kita sekarang, terima saja SMS, WhatsApp, terus forward kepada 100 grup, hantar terus. Ambillah ibrah daripada Sayyidina Umar sikit. Hidup di zaman Nabi SAW, jumpa dengan orangnya. Kita terima tak tahu siapa yang hantar, Allahu a'lam. Kod mungkin syarikat yang hantar, Allahu a'lam bagaimana dihantar juga. So kita termasuk daripada membantu menyebarkan maklumat yang tidak jelas. Jangan gairah sangat. Al-ajalatu minasyaitan. Tergesa-gesa sifat syaitan. Wa ta'anni minar rahman. Perlahan-lahan, tidak gopoh, sifat daripada Allah Subhanahu wa taala. Sayyidina Umar dengar itu berita, tanya dulu kepada Hafsah. Tanya Idban bin Malik, tanya. Idban bin Malik, Allah tak tahu. Ya, ini bermakna tak mau untuk memberikan komentar apa-apa yang dia memang tak tahu. Tapi dengar ada masalah. Datang kepada Hafsah, ditanya, dah cerai? Kata Siti Hafsah mengatakan tak tahu. Datang kepada Rasulullah SAW. Sumbernya. Datang jumpa dengan baginda Rasulullah. Waktu itu rumah Nabi dijaga oleh satu orang.
Kata Sayyidina Umar minta izin untuk berjumpa dengan Nabi. Orang itu datang dengan Rasulullah, kemudian memberitahukan, ya Rasulullah, Sayyidina Umar berada depan pintu untuk berjumpa. Nabi diam. Orang itu pun tak berani mengulang balik, sebab dia dah tahu Nabi dengar apa yang disampaikan oleh penjaga itu. Nabi diam, maka dia pun pergi mengatakan kepada Sayyidina Umar, aku dah bagi tahu kepada Nabi. Nabi diam. Sayyidina Umar duduk dalam keadaan gelisah. Bangkit balik, bagi tahu sekali lagi. Tidak putus asa untuk mendapatkan sumber informasi. Bukan fudul, bukan nak campur tangan dalam benda yang dia tak terlibat. Tidak, nak memastikan berita supaya tidak ada perkara yang diekspos di tengah-tengah masyarakat tanpa ada kebenarannya. Nak memastikan berita itu benar atau tidak. Dan tengok nanti apa kata Sayyidina Umar setelah mendengarkan berita itu. Duduk. Kali yang kedua datang kepada pengawal penjaga rumah Nabi, bagi tahu Umar bin Khattab nak jumpa. Orang itu pun balik, bagi tahu kepada Rasulullah. Umar bin Khattab depan pintu. Nabi diam. Keluar balik orang itu bagi tahu. Aku dah bagi tahu, Nabi diam. Makin gelisah Sayyidina Umar. Duduk sekejap, lepas itu bangkit balik. Bagi tahu Umar bin Khattab nak jumpa. 3 kali orang itu bagi tahu kepada Nabi, Nabi diam. Orang itu pun bagi tahu kepada Sayyidina Umar, aku dah bagi tahu kepada Nabi, Nabi diam. Maka Sayyidina Umar pergi. Ketika Sayyidina Umar pergi, pembantu itu dipanggil oleh Rasulullah, suruh panggil Sayyidina Umar. Didapati Nabi berbaring di sebuah halaman rumahnya. Dalam keadaan bumbung rumah itu masih terik panas matahari masuk. Dan beliau berbaring tanpa beralaskan baju, yakni tak ada baju. Nampak ketulan keringat itu membasahi badannya, karena matahari, bukan ekon, matahari. Dan itu tidur di tanah Nabi SAW. Tak ada karpet. Aku melihat beliau dalam keadaan sedih. Maka ketika bangkit, nampak Rasulullah Sayyidina Umar masuk. Pertama disoal oleh Sayyidina Umar, adakah engkau menceraikan istri-istrimu? Nabi mengatakan tidak. Terus dia berteriak keluar, Nabi tidak ceraikan istrinya. Untuk apa? Saya rasa kata-kata itu untuk mengajarkan kepada kita untuk tidak cepat memberi ketahukan berita yang tak jelas. Ditutup dulu oleh Sayyidina Umar bin Khattab. Nabi tak ceraikan, hati-hati jangan sebarkan maklumat yang tidak betul. Faham tuh, zaman kita sekarang Allah takut kita. Orang tak bertanggung jawab apa yang disebarkan itu mengundang fitnah atau tidak. Andailah tak ada smartphone itu, ada yang manual macam dulu, kurang fitnah. Maka kata Sayyidina Umar mengatakan setelah melihat Rasulullah SAW dalam keadaan sedih, kata Sayyidina Umar, ya Rasulullah, aku tadi datang pergi ke tempat Hafsah dan aku tegur kepada dia. Tengok bapak mertua. Menegur kepada Hafsah. Aku bilang, aku bagi tahu kepada dia, jangan menuntut apa-apa daripada Rasulullah. Kalau Rasulullah memberikan kasih sayangnya yang lebih kepada orang lain, yang dimaksudkan Siti Aisyah, kamu jangan cemburu. Maka Nabi tersenyum. Sayyidina Umar seronok tengok Nabi tersenyum, dan ini adalah bahagian yang diinginkan oleh Sayyidina Umar untuk menghibur kepada Rasulullah SAW. Kemudian kata Sayyidina Umar pula, nampak Nabi tersenyum, ditambahkan lagi oleh Sayyidina Umar kata-kata yang membuat Nabi tersenyum. Ya Rasulullah, kami di Mekah adalah golongan orang-orang yang mengontrol kepada istri-istri kami, masyarakat Mekah. Tapi ketika kami berhijrah, kami dapati kaum yang dikontrol oleh perempuan, yakni laki-laki di Madinah banyak dikawal oleh perempuan. Maka perempuan-perempuan kami di Mekah yang berhijrah bersama kami ke Madinah belajar dengan orang
perempuan Ansar yang mengontrol kepada suaminya, sehingga perempuan-perempuan Mekah ini dah mula berani lawan kepada kepada suaminya. Maka Nabi semakin tersenyum. Bukan nak hiburan disampaikan oleh Sayyidina Umar. Yang ketiga, Sayyidina Umar mengatakan, "Ya Rasulullah, engkau tidur," yakni Nabi kan waktu itu tidur tanpa beralas dan nampak ketulan keringat Nabi SAW. Kisra dan Kaisar tidur di tempat-tempat yang sedap dan selesa. Engkau adalah Rasulullah, tidur di tempat ini engkau lebih layak untuk mendapatkan yang lebih nikmat berbandingkan mereka. Berubah Nabi. Yang tadi oke masih, tapi dalam masalah prinsip mengukur sesuatu dengan keduniaan, di sini Nabi menegur, "Ya Umar, adakah dalam hal ini masih akan dipertikaikan juga masalah keduniaan, mencari keselesaan dalam hal keduniaan? Tidakkah kamu mahu untuk mereka raja-raja itu di dunia adalah untuk mereka mendapatkan di dunia, tapi bagi kami nanti di akhirat?" Diingatkan oleh Nabi tentang bagaimana kenikmatan sebenar di negeri al-akhirat. Sedang bermasalah, tapi tidak menutup pintu untuk menyampaikan kebenaran dalam keadaan apapun juga. Faham dong? Walhasil ini kisah Itban bin Malik. Jadi pusing karena terkait dengan kawan rapat Sayyidina Umar ibnu al-Khattab. Orang yang datang ini dalam keadaan rambutnya basah adalah Itban bin Malik. Kata baginda Rasulullah, "La'allana ajalnak." Adakah saya ini menyebabkan kamu datang dengan segera, yakni dalam keadaan rambutnya basah, kiasan dalam keadaan dia baru bersama dengan istrinya. Lalu dipanggil oleh Nabi SAW, kemudian dia pun datang dalam keadaan tergesa-gesa dan mandi terlebih dahulu. Kata baginda Rasulullah, "Kalau kamu dalam keadaan seperti ini, yakni dipanggil dan menuntut kesegeraan kamu untuk datang, maka hendaklah kamu berwudu." Jadi di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ya ayyuhalladzina amanu istajibu lillahi walirrasuli idza da'akum lima yuhyikum." Hai orang-orang beriman, istajibu lillah, cepatlah di dalam merespon untuk kerana Allah bila mana kamu dipanggil oleh Allah dan Rasulnya, lima yuhyikum, untuk kamu dihidupkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yakni dipanggil untuk menerima satu perintah ataupun sesuatu yang akan disampaikan oleh Rasulullah SAW. Kalau dipanggil, cepat respon. Ayat ini ketika turun, salah seorang sahabat Nabi bernama Ubay bin Ka'ab sedang salat. Lalu dipanggil oleh Nabi, "Ya Ubay." Ubay yang mendengar panggilan Nabi, dia berpikir, adakah aku jawab panggilan Nabi atau aku selesaikan salat? Sementara salat ini ada menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala. Dipanggil kali yang kedua, maka dia pun salat atau nak panggil, dipercepat salatnya. Karena lambat datang, ketika datang kepada Nabi, maka ditanya, "Kenapa kamu lambat datang?" Syuf, ini bukan tak datang, tapi lambat datang. Artinya apa? Bila mana dipanggil oleh Rasulullah SAW dalam keadaan apapun juga, kena merespon panggilan Nabi. Kata Ubay mengatakan, "Ya Rasulullah, saya sedang salat." Kata Nabi, "Kamu tidak mendengar, tidak tahukah firman Allah Subhanahu wa taala, "Idza da'a ya ayyuhalladzina amanu istajibu lillahi walirrasuli idza da'akum lima yuhyikum." Tidakkah kamu mendengar firman Allah, wahai orang-orang beriman, responlah seruan karena Allah, idza da'akum, bila mana Allah memanggil kepada kamu dan juga Rasulnya untuk memberikan kehidupan kepada kamu. Yakni bila mana dipanggil, cepat datang, walaupun dalam salat, walaupun dalam keadaan salat. Sahabah ini, Utban bin Malik, ketika dipanggil, datangnya lambat. Sebab apa? Sebab mandi tadi. Maka kata baginda Rasulullah ketika nampak basah rambutnya, Nabi pun bertanya, "Adakah saya ini menyebabkan kamu datang dengan segera sebelum selesai kamu melakukan apa yang dilakukan?" Maka kata Utban bin Malik mengatakan, "Ya."
Maka kata baginda Rasulullah, kalau berlaku yang seperti ini, kamu tak perlu untuk menghabiskan mandinya, tapi berwudu dan datanglah kepada kami. Yang penting cepat di dalam merespon. Bila mana yang memanggil itu adalah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan dalam hadis ini adalah menceritakan tentang bagaimana sikap para sahabat kalau dipanggil oleh Nabi, mereka akan segera datang. Dan akan dianggap sebagai tidak menepati sopan santun dan juga tuntutan syarak bila mana melambatkan kedatangan kita atau kedatangan as-sahabah bila mana dipanggil oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Maka diperintahkan di sini fa'alaikal wudu, maka cukup bagi kamu adalah berwudu. Ajib, adakah untuk mendatangi panggilan Rasulullah atau keluar daripada rumah mesti dalam keadaan wudu? Tidak. Tapi Nabi ingin mengajarkan supaya seseorang membiasakan diri berada dalam keadaan bersuci dan tidak membiasakan diri keluar dalam keadaan janabah. Oleh hada, di antara perkara-perkara yang makruh dilakukan oleh seorang yang junub bila mana ia makan sementara ia berada dalam keadaan janabah, ataupun tidur sementara ia berada dalam keadaan janabah. Kalau begitu bagaimana? Dalam keadaan janabah nak tidur, wudu. Lepas itu tidur. Kalaupun akan ditunda mandinya, tapi jangan membiasakan diri tidur dalam keadaan janabah. Berada dalam keadaan wudu, masih kita berada dalam keadaan suci, terangkat hadas kecil. Kalau kita tidak dalam keadaan berwudu, kita dalam keadaan hadas kecil, pada masa yang sama berada dalam keadaan hadas besar. Dan adab ketika berwudu, adab ketika tidur, hendaklah kita berada dalam keadaan berwudu. Fahimtum? Wallahu ta'ala alam bis-shawab.